Rongkhang a constituency kaparlo Hanlokrok Cooperative Lamp Society aphan lakh 14 atangka panongponsi godown ahem kekim kerangponji aphan kedamtang Phre niphai 25 arni MP Horen Sing Bey arideng pensi anujok somdamlo. Rongkhang a constituency arlo kedo Hanlokrok LAMPS along sang kabirti apuru mate godown ahem kavedet pen ajok LAMPS asang nanglelote kebi athai kave pen penang an akesung chetong nanglo. Laso ajok lakh 14 atangka pen godown ahem kekim kerangponji aphan panongponsi kedamtang Phre niphai 25 arni MP Horen Sing Bey arideng pen anujok somdamlo. Cooperative LAMPS Society a Board Chairman Pranab Rongphar, Hanlokrok LAMPS chunbang Mohon Pator pen danglok penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdunsi halapu Hanlokrok LAMPS amen pen kapanong alongle along kove arong ke-e adim along ta humri damsi puthot Hanlokrok ahavar along setame lo kecharli anat ansose kapachingthurponji aphan Hanlokrok along kedo Dongkamukam Higher Secondary School along ta MP Horen Sing Bey humri damsi hadak a principal lapen thanbang atum pen chingki chethandam. Pherangke atum pen chepathengno ahut MP Horen Sing Bey kaningje ateng ke Hanlokrok LAMPS along godown avelang. Lasi godown kekim kerang kapangchengji aphan pini neli ahin pensi anujok somtekanglo. Lapen ladak Dongkamukam Higher Secondary School along penang ke kecharli osomar atum amen nangchethap ongmuchotlo. Lasi school ahem pen danglok school adonri heihui kekim kerangponji aphan anparta bangso a school aphan kemesen a school anongnam kapachethangpon unji aphansi lo thanbang atum pen danglok ladak school committee atum pen chingki chingvai padoponlo pusi alangli ningjepon. Higher Secondary School along mane managing committee hadi, amei pu ke neli. Si kedamtang apor ke neli kevang apor avedet amatsi dak school related pen ana problem do, homoisa do hadi. Akesung do laso aputhak kachingki kachethan laso apor neli un-e lasi pini abangke neli apor pen dak vanglo. Si so school si abang ke isi a good news ke lahelo. Pining matric kepass atum dak admission hedi bang 100 si. Kedamtang apor an bang 20 bang 30 asong angbong si dodun ta pining abang ekdom quantum jump hedi. Dia 100 cross dia laso do lasi labang ke. Si good news lo je laso school anongnam. Dia Karbi Anglong arlo mate Ohom arlo tame. Anongnam kachethang unji hedi. Laso aphan isi avar size kublong ponpo pusi matha lo. Lasi dak abang main ke entrance gate nanglang, entrance gate alam nangtum dak committee along chingvai-etlo. Prapjin pensi klem ponpo, gate selam po. Lapen dak art. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.